Kardom kadokave aphanta adap keme kardom. Pini abangke Rongker karkli arni lo pini abangke. Lahai abangke pini karkliji avo lo. Korbong kethai lok lo, non hadak keponji aphan di karkliji adim aphan. Non hadak abangke do-an kebarpo pu ahor kejun lo non abangke. Non abang Rongker adim nanglelo. Para kurusar atum non kesik kedang lok lo karkli aphan. Kurusar atum detlo non kesik kedang lahai lo. Kurusar atum ta non sik dang bomlo yo. Tangte phu, nangli men lapen nangli kopi aphan si ko-ot ma labang pachini ik tha. Men ke Jan Terang, neli ot ke Rong Anglong. Rong Anglong pen nanghelo, Rongpet. To tangte phu, nangli men lapen nangli kopi aphan si ke karkli pon ma labang pachini ik tha te. Neli men abang ke Longsing Teron pulo, la ot dun ta Hemphu Alen lo, Hemphu Mukrang Rasia. Choro parlo. Tangte phu, nangli men lapen kopi aphan si nangli kepon lo labang aphan pachini ma. Neli men ke Longsing Teron pu la neli men lo. Akarkli abang ke neli ke than arnam si karkli, tangsi arnam si karkli. Choro. Chak chak arnam. Te phu, nangli ta la nangli men lapen karkli kopi aphan si nangli kepon ma labang pachini tha. Neli men ke Amor Teron, karkli than ke Langroipu. Choro parlo. Tangte phu, nangli men lapen kopi aphan si kepon ma nangli pachini ik tha te. Oh, neli men Hambi Timung, Longpai aphan si neli karkli. Choro parlo. Tangte phu, nangli sitame nangli men lapen kopi aphan si kepon ma labang pachini tha te. Neli men ke Reyes Teron, Longpai Tekla si ke-olo ke, anong si Thangklong Longpai Tekla si ke-olo. Choro parlo. Phu, nangli men lapen nangli kepon aphan labang pachini ikji ma. Neli men Sri Company Ronghang, neli abang ke Tika Anglong aphan si karkli bok. Choro parlo. Phu, nangli men lapen nangli keklem pon aphan labang pachini ik tha. To tangte la neli men abang ke Barilong Terang, anpen laso ke karkli aphan abang ke Nihang Langso. Tangte phu, nangli men lapen nangli kopi aphan si kepon ma labang pachini ik tha te. Neli men ke Hemari Teron lapen neli ke-ot dun aphan ke Phakleng aphan si karkli dun. Te phu, nangli sitame nangli men lapen nangli karkli pon aphan amen pachini ik tha. Roson Tokbi, aphan ke Doma Anglong aphan. Choro parlo. Neli men Rensing Teron, neli karkli pon kopi abang ke lake Jalap aphan si karkli lapen Gonmut Mukanta mesen. Kalang, choro parlo. Kopi aphan si kepon ma labang pachini ik tha. Neli kepon aphan abang ke Thedong. Gonmut abang ke, Mukanta abang ke, api abang ke par, Chinabo. Kalang, choro parlo. Nangli kepon aphan karkli aphan amen pachini ikji ma. Oh, neli men ke Jiten Teron lo. Neli ke-ot dun ke Ritiplong aphan. Nangli kepon aphan kopisi karkli ponlo laso aphan men pachiniji ma. Neli men ke Khlasing Teron, neli ot ke Nangkra aphan. Mukanta me par-ilap. Joining ta par-ilap. Kepon ik, karkli dun abang ke Langroipi alanglo. Neli men ke Beren Teron. Nangli kepon aphan lapen Bomut Mokan koson lo nangpiyong pachini ik tha te. Neli ke kurusar abang ke Bura Teron. Neli ke karkli dun abang ke than achikama. Bomut Mokan abang ke? Bomut ke par-i. Phu, nangli sitame nangli men lapen nangli karkli aphan lapen Bomut Mokan koson lo abang pachini ik tha te. To neli men ke Bikram Teron, neli ke Lukhia achikama si dak ke-ot dun. Dak avu abang ke kepar-ilo, pen hanvi abang ke chingtu pame keparvi. Lasi ini kachetheklong ateng pulote, ningkanvang ateng pulote, maju majaji. So, nangli karkli pon aphan lapen nangli men pachini ikji ma. Neli men Sri Babu Timung, neli ke-ot dun ke Lukhia Murti, neli Johnny Vuthat, sama Johnny sita par-i-et pen Bomut Mokan mesen, lapen ke ningkan asek along maju majaji pusi neli ning chethe pon. Choro parlo. Nangli karkli aphan lapen nangli men pachini ikji ma. Neli men ke Sri Bidya Sing Teron, neli ke Lukhia Arlok, Bomut abang ke alo abang chinabuk, api abang ke parvi. Tangte la kachinabuk labang ke kopi angthek la nangli kamatha ateng kopi chimanji labang. Non mat ke de tha, ya ta, ya, ya, praman chelongle delang po, pining delang po, ya, chinani kanang ke par isi ong po, pining delang po, chipu the the delang. Ke Angjok Teron lapen ene ot ke longle i, ene Toktim Kangthur lake, kurusar ke neli lo. Bomut Mokan abang koson ni? Bomut Mokan abang ke parvi peme, pining kan ke abang ke. Neli men ke Rajan Teron, neli ke-ot dun ke Lukhi, lapen abuk en Johnny, Johnny parvi, Johnny par-e. Choro parlo. Tangte phu, la do-an aphutang along phe-e kopi apotsi rik nangkok? Lake hako itum pisar pusar pensi ene chuti kichokang hoi. Chiliar ilaso kevan apa pen minu behang si itum himphe rik nangkok lo. Non abang ke van ke-oi kepadusi lo. Lapu abang ke thokbom lo non. Labang ke non ke last. Batai tho, madat ka. Batai tho, batai tho, mo sana.